Korte atum aphan choro parlo, pini dak Rongbarim along tongsekot pen ilitum patumi tumi dik along pen ilitum Rongbarim arong arai along masapso risai aputhak apot, laso aputhak si pini press meet aphan do neli aphrang tame than pon. Si ilitum angbong je dak rong keseng a-meaning kadokave ta chinilo. Border kosonsi cheraikom nangji ma, bang arideng longle phelangle lapen kosonsi methang arideng along chevanji ma pu abidi si klembom. Laso apor ahut chisi non sono het ta paklanglo. Alanglitum komat group ne chinine detlo, neli tame amen ne nangkokpo. Kedamchenglo neli kethan therak relo, ladak la Probikha Tokbi aphan so dak chetong damlo son. Damcheng latum kem ido chengan. Si chingki chethan damlo, lamsam men chethan damlo, chemum damlo. Bang nangchini neli chinine. Sitame penang an alam hadak discuss lo, alanglitum aphan thanlo, dak ke Karbi Rongbarim pen kapajok tang alongle lo apot, ladak abangke nanglitum sitame pasiksak sedet si keme. Than tekanglo. Ithengno kechok puji sitame akam klembom alanglitum. Si lasonsi vangbom vangbomlo aphi ke mo pen ta klanglo, song throk amen kadokave ta klanglo. Labangke hala song throk atum aphan kosonsi ajakong ke-en ponji ma, lapen kosonsi latum aphan nongno keju poi ma pusonsi keklem nang nang. Misuse. Misuse. Lasi lason ma chokche detji. Song amen ke-en pulote song pulo majok song tame chingvai sar pensi alanglitum kachat activity klem damji along tame doji. Lasi penang an alam ke tumi ladak press meet dolo Rongbarim arat pen kadokave pu president pen lead si. Halaso alam jitia keklang pen abangke dak apilo abang patini long. Song throk atum ka-involve do ma ave ma dak patini long daklo. Labang isi alanglitum pen ta clarify longlo. Neli tame penang an song throk keklem ajirpo atum do kachechini. Alanglitum pen tame over telephone pen tame clear alam discussion longlo. Alanglitum pen positive oke. Je ladak ke majok le song throk amen en pusitame lake chokche detji. Ako nelitum kachingvai ave lake. Kachingvai ta ave lake nelitum amonit kalidet tahai, mane nelitum amen ke-en tahai. Komat abang pusi laso amen ke-en ma, nanglitum ta pangthek tha pusi alanglitum ta nang laso birta si nangpale. Labang apor ahut si klangpo. Majok sitame bang asong amen, asong along tan onte Probikha Tokbi ason asong along ta cherapdun ave nangthan dak. Lasi lason asong amen kadokave amen pen akaprek kaprek tame ke-en keklem misuse kori abang chokche detji. Lasi nelitum pachiningri abang la-anlo, ilitum border kacheraikom pulote ilitum Karbi hijan kachedan e chokchelo. Karbi hijan, Karbi Anglong arat atum an itum united si klem nangji. Bang arideng kelitang alongle kosonsi itum arideng achevanji ma lahai lok si ilitum matha nangji. Dopik lang ke lason ra keklem nangji adim ke. Dak detlo ma ilitum pasiksak. Athe ilitum ladak Rongbarim kechunlo pulote lake ilitum ke Nagaland border aphan a-future ke isi, ilitum thetan aphan isi, lake ilitum ketheklonglo. Lasi dak ke kadokave asong tame Karbi Anglong arat kedo-an, dak hamphang asong do-an, kaprek kaprek asong tame ladak atum aphan kosonsi blessing ipidun pen dak rong kapachun pameji ma aphan abangsi nanglitum ardi pi nangji. Dak arong arat aphan, rong achukim along pasiksak abang nanglitum vangvedet si keme pusi neli pen nangchini pado ponlo. Lasi alamthe ta pading o-elo. La song throk atum aphan atum het amen en pon pu alam si penang an ilitum angbong misunderstanding dolo, lake bang ajoine. Lake ilitum angbong ajoine li, komatne dak angbong nangkejokdun ajoine si son klanglo. Si laso ahormu abang ilitum a misunderstanding abang ilitum, itum angbong discuss longlo, chepa-clear longlo. Labang ilitum apor thihek pen tame chepajut longlo, labang ilitum kopailo. Ansi nanglitum ahirjume sitame nangpidun bom moi, dak kosonsi rong keseng along mesen pen chunpi ma pu alamthe abangke. Si neli lamthe abangke la-an avelo, pading o-elo, la-an than si.